tuntile na pile bobon wala finke la cafe ni ne ba fo ku wato taskele ni ntadi iti imaselo mbuti iti kwase moya cafe ni nabo emanya yi ngo la di yalabo ibawa wonya ka cafe taskele nta kisi adafe ngo jama bendi ale nouvelle yi sorna yende awnin kamere mensi ntrenyon dafe were ka kuma kilin fo bukan dala jaso madan nafo wallahi kuna kiri dondao pomi wodi ko kaka pon sangi menna ne kuna sini ko mombili bulukini ntere ko tambidiati ko gikenin ka ko ofa ko doni gima wa pon wodi ele ko meme silamai amen silamai nyanya makabini ndefa na dan na kaka pon afoto le ko yembra tinyame ka foko gibra yemfa ha mombili yebre lo etiseta mena mfana mo me folo mbori mponjamba me silala wodi mi kuna kiri dondala wodi mi ko ya dafe wodi ini ala uya bete tala kafelina ambo wala dia labo ibra wa wonya ka tafe cafe tasikileng basi wonya iba wa barade awro dando mbra kinin koro kali ba ibra fa kini alama comme ile baba ila cafe sadi kodo na ka kinin koro le kariya na wodia ni dabo ke nadia kariya era magin gidi dom nin kebi nyala do en ba di to kenama nadia agbe Anna, mo se baraka la kongoro. Mo te baraka. To siri men wale ma to siri saba. Ne ma lo haiba bulu mana le mema. Te seben. Mo me cheke la mo me sere do mbal mo ri to siri saba la mo to siri saba ta kamilon ko rabba. No, baka kala kun kebe ado foni. Mo lo en pori adale ni. Ai ba ko numbra ki abrakan kana frodi. Solo lu kono. Kamaxia lole. Mo lo bora lole. N'a pas qu'un fait sur la vie. Allez, ne voici bien. Allez, Haïba. Il va m'accueillir là. Amakuna era la wori. Amakuna era la. Musone to la yela ni wala. Oh, ne ma ile la le munabu. Maro. Ne yo to sisi ba talaka la wa ma wore furido. Ibrahim. Iba kila mende ale kana ikana kumbende madi. E ka jamori. Ile ba mende ko wa bi ta frase. Ko ta tele ma frère. Miri bali. Atandia. Malo sere ya le la ba. Ile la le muna. Muya kali ne me ile tsi tete mi ke ka amoro. Solo ba ki lo ile te ne ba gba takuta. Mo te fala. Maro ni yo solo no somale kwa to me ila lo ni. Ado jale me kwa. Ile le kan ni malo me miri yandi. Ma wodi ya ne masa tibili kala ma wodi ere di setibili kala. Ndare sa fu ko bi ko de kana. Iba mo le ka to na bi. Ko nyomo de. Ibi bravo. Nyomo de. E ka jamori. Ile. do ba do ba. Mba nele ni gella. Kama sabi muso ta kan pelama. Ikala wati ben sende muso la na ko wati le sende. Na kwa wulu do muso bolo male male ma fi so ko. Gani ayala sansando. Asini mba ire mate. Na ma fi misel sene ro ko na so. O tana ma de me. Na. Ni heba la sansango le. Na nte so kala ina ko. Iko ja. Yalo. Saro. Akani lanka kofo kala sansando ni. Yo. Demba kala sansando. Ka sansando ka be amala. Ne re wada fa ka dogbe sansan kan fu. Na ma baraka kono saro. Ma baraka. Ha sansan be braba tiala. Hina la bita, hina la ni se tala. Na Alum fana ma fene. Na. Ni do ke ay baraka yo ka la sansando. Fuare le. Ate bara le fe fuare gbeli. Aye re nyala luwa. Badi. Le ba ime. Ate tute ate gbe. Fuare. Tolo malo. Ilege. Fuare doni. Ile. Fuare ileleli. Fuare ileleli ile ba inaba. Ijo tali be fuare. Iko. Hey, yellow.
ne fana yɛrɛ tun tali fɛ n tun t'i fɛ fewu ni kuma mɛn na ma kuma ɲɛɲini ɲale lɛma de bɛna kuma na m'o ɲɛɲini ka n nani di layi wɔrɔ su la ten fo ale ye n dele ma a tɛ mɔgɔ si ma mɔ furi di mɔ furi mɔ furi i fana le mɔ furi a to yen mɔ furi ye dele a to yen an ba de ye n kana tɛ n ma ko an ba de ye n kana tɛ sinɛnsa a t'a to yen i ma lalu min si bɛlɛma o ka kɛ bɔ nasi daminɛ ni n m'a f'i ye n ko i kana fudu ne k'a f'i ɲɛna k'i kana fudu san nana san mana ji ye lomunu b'a dɔn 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 i y'a to yen n da i bɛ saba n kɔ walahi ne kɔni tɛna sansan don n'a bɛna kɛ Fa. La mini. Aidi. Kali ya tamana. Ate. Nani nabana kujuni ni mafenana. Ba bini msalani bin Canada. Nakanta. Na. Kala ntimrata mkumano ni koroma. Nuna koroma. Yedi. Ala mini. Mwa ko Brazil. Mrafu yesu. Sabana ni. Ni madiya lalle. Bayinin nadarin ntre. U koson ni madiya la. Yesu ni. Ntale ni le fefe. Miriam men na bi wole wole. Lamini. Namu. Ni manyina. Duin dombula ko kere nyana. A kera nyana. Inin na temela le trewori. Isabari Lamini. Isabari. Du ko kana ambila nyoni. Nta fe foyi kana setana di. Shonyi kona o do ile ni ndete. Kama shoro korasi amanka. Dumete ina le tatere fasai sonyu modeka ndegereka memadu nyintara ina la lonkele lo nengabru le kante ina wani fami faradu wai wallahi billahi ta'ala ka dunyin talo min ka dimma kankili ma fanta naya na du men ka boyante hanka wase bembe junun korodi ina ko kobra dimma dunia ka dimma likiyama akeni le Lamini ngana isabari itolomalo itolomalo man be to tentemtum ibaye le ko la ibaye ko la nele ku yen ku yeduni ne makobra isabari duma mbara masosolike oma nabra wa fasai akadimma ngana kama no temala le trawara nyamen fale nyana isabari nya biram so baroka ne fale nyana ne bi Lamini isabari nkwada ne bi iye wala minanya akera kama ke makote o foi lamto alamina na kera na make o kera na la telelero o bratami na ta o bratami o brawa nele mako brabla na dula nyame fale nyana be wole wole na soma yen na du tamasi yen na du ta ya dumma nyame fale nyana wole wole Lamini ni no makia ni mai labana ku ni mabo ba wole miriya ilane wole lo ilane me miriya na be wole Lamini nyame fale yana na fanta mfana kelen fi nyana bi Lamini nyi bunya la kama soro ni na temala jate le fe
hina me mfado te wole waru na tafa bela me na du ya du ma fasayi ma kobra sama esa Lamini mfana imi mfole ilo yi tolomalo na Lamini itolomalo na kosobe di kola je gele kola ne makoto ni mai ne koma ifana yi tolomalo na ilo yi nyano to ma imma fana ki nyano to ma Lamini na mi foni e du me ete aita la mfana kele nye asebe ya mama du nyin ta ton kele rita ichero mari tankero le wallahi bi ma dai nyato ma du nyin ta ton kele ma elebri kale ne bran kale awa anya to ma Lamini masake flabi kali bombala kelenta di ke kanandi ma la ayin konon ko silama le di ikala lo ma ikana bi do kuna Lamini foni le takira kanani awa anye ando ba abra foni ko bambali re ko subali ko kirikili lendi subalendi mayire kanyanne ta Lamini ko kuye mena na sulo rande bola salfana telele maka nya finye e ma fo ko musone ta fele ndajiri lo ko nyi ta fe soro na marande ne fana kursiti le na jira kaila obra ben kakari Lamini fate foi ko nyima kolonna besekere babra ben kakari fentani dilay wara suli mama ta fo kankili katakadim kanina dilay wara suli ini lo makila Lamini ngenta ton kelero asebe ya lo mara mbani de wenya ndajiri lo konfere ta fe sula marande na la sonna ma anda ma fene be ga mana duin ko na akeni dite duin ni ande ni ha fani kan sula yara tabarak kala wata duti barale ni wonja sere malai Lamini ilani ma ke fusila lani wo koro manyola nyafi mala miyete mabaradia ndela bakunni ko awa makona wo baraba Deba tema. Now. Take me. Itra mana ni? Nene. Taba ko rake. Deba. Neko. Ndege ya kilisumani ni bo. Oro kabang benda mo ko ndege ya fla. Ba kelin don de crema kabang kan sigi ka kuma ko kan ya ken ndege ya fla di. Ka bo ma hante ndege ya fla di sumana. Ba folo atre boli kela kuni wati mi ba fo asumana iyena ngoro nyon lo la le fa asuma nyire nya fa ndege ya fla ba asuma nya men ka adi ba di bo asuma nya la fu akobra kena ko mu akala oro ko ndege ya fla le sumana ko boli kela ne du bo nta ila fana ka fo ka bo tibila nya boto la ka wa ume ado le sola ba na ka sra mo do le sola sa ni sa franco a gola la me nta ila fana mo ko si sola ko ndo file ne lawo ba ye min kela anyo beto yo sa lu di sumanya ya ke ndege ya sabasaba ye ndege ya sabasaba suma ko dango yo sa di fali ke anote ba alala nango ke si se akomi bakaro tanalo ambanya keti balala ne tafe mere gbo ma nyowa tile sene do son wa furudo suma men wala ma tafe mama fele ni ore mai hakem ya rafa kabo mo wa bla ura di mana kansu be do atolede akene ada do yokudu to na no le akulo bali akafale asara koko ya la corona le no ma anko beto sa ya kene ganya sabadi ni ya sabao kera sisa anda do ko mi bakaro odilo ba ole te ole ba bulu kuru ni ba me du ki ko ro ala di lo voilà aya kati kulo bali ira le fate ay ba te na mo wa ila barato barata le fana nande fana mafoko dai na mafora bu ale bara barasa ki mafori mama ba kitale la foka ani le mafora fana mafola aiba bara mina ba ngora sine iti bara mina il an sente le do ti mafo ndeka yi so me la ni nyefa kakankele ndefu ndeko da afande forza conforme so le tibike ile tisatibile tebule le ibule zeti no ala ngoro ala ntomba sa ngole bolo tama na kala ko nuka ba ta dasi
ole kono wala ngoro ina le dasi gane ma nde ka tibinne fa nyongo nyefa ne solo takadi ne solo takada abada adi bonyo na ale da abada ta isura ale da abasi abrada alo kini kene kele mrambo ngoro ni tesie nde nya wala buru kele isura de ke baw wala ta ni ma ti ya anya atode haiba anya afuile le mo lo woni ne le mo ikan kwa ka ibi do takam ibu na kene nya ala iti center ibu na kene kande basi lori atake ngoro wa bale tise dasi lali ne bole le ne dasi le ko kuna tole bamboni ne kuna tole ya kuna ngoti kuna tole tise dasi lele tise dasi kuna ngoti ala ni tete atomba sina ole ne dasi le ngone le tete donc ne dasi le ile tete dasi ita silende yede nya sile yoro joyi ngita silende yede ya silende kono fudubale ne ba suni tele yo konko kasile wa ina le ne ka tibinye mfa nde na afa ne mfa idi fofo ka toto fali lete idi fofo ka toto o dana tambi mo ma fene iba yo sinda ntoda mai son sanze aiba na kandia i son sanze kandia ita so sala ni ma fere ko do gbo ita na de gbo fudu fe ka nkudu bo fo na de gbo fudu fe nkudu bo fo mbi da fara o kati le di ko ne da fara ni ala iti yere da fara ndale tete ne da fara muru ye bolo allo nyama fene iba ye ko mbra moy tenne mo le te musodi muso sala ni ma fere muso kolo bali ya tenne ndela sala kandia ya numa yanko ndela sala kandia para wo nde ndela sala kandia abagbe la foni kai kunte ya kunte ile kunte ya le bora jammi mbona ba bo fo ma ko mbi ya fara anye aye bangalo Bravo. Bravo. Ai kanyo. Amra yoy. Amra be ma fasai. Wo brabe. Ko bara ke to lonjo. Ko siri mume. Wo brabe. Wo brabe mfe. Ko siri mume ko di barake. I bolo robe na robutu. Ama fe miseni ko ni atibili ko. Ba sita mo. Ba na fe ine ya tanetibi. Mbori. Na ya tan kasi mbori. Ko ka chaba. Almo jeli re. Mo woro. Mbori. Na ya tan kasi almo. Kodi ul fana ba ca dam ni kala nyanya le mam ne nya tan alfa ri kanya wala mo yara benale anta nya worota nya woro di bel kelen kaka ba to woro ke woro ndadi ibrahim e ko baranal banila baradia ay fani e boyi o dai ko no reali badi o kain fe ora dia nya ila sma bon ko no mara se wala ko sabe awan Ça va les deux, oui? Hein? Oh. Yanko ni mrabo. Ni mrabo gari. Anya saba. Bravo. Ok. Eba. Mais là, il y a une fois au Sina. Il faut quoi? Voilà, Cassens vient comme un fagoudou. Il est dit. Le moine beji, il est dit. Salaya mani, musoke mbale. Jabona zita wala salayaro omanyinde Jabona zita wala juyaro juya manyinde mama Ibake tibili wala ikini so salayama Ibake fani kola ikini so salayama Ibake gbadun bala ikiri soju yama ikere ke bonasiro ikiri so sala yama de juya magi alabantu mole edema juya magi mama juya magi alabatu molwelema Anta fla ko mo yambola le fu ona nabra ke sabadi ngoro kante nyan sa nyu na ko da
nasu yoro na lobra gwana mama len kila te sabate akelen pele mama len lobra gwana wata yana di na ina amna tunta fawa ko ni lele ka foko na to kawo na bro pa to man fe karo kilen karo fila karo saba itala na akankana ha nasu yoro na abra sungurunya abra sungurunya dogola te sona soro na le de ka alaka ayile le ba ayi muso le laba manyalo na ile rekalo mak ma fe wati do ikafo ba bile kadu katimi wati woka keni chele bona Ibrahim so baka lala a kursi sabale dona ka taka fe nani shi abala da ko balo ay wole de mba kuma fe kuta idin bulo makari mba kuma fe kuta idin bulo makari bon anya man se no maro nya kala nyamma se fe haiba ko do tele bi bila fe me dafa idafa nala ke so ne minga ba da me nya ku atumba ke subuda ta dam da me den ku edo na muso nyini nini ne ka fo ka fudu sai ko fudu tesa nani nga wuli denni ale yere kan kile ne wati pe anene ne tata nyala ko da nale ne di anene ne fasai o mai o dan kale dinne mo o mai fefe o mai ngana bra men fo no folo wole do nye fefe so non tolo la wuli ni wasa ni cheni bona wole fefe nye mulala le ntese ka nya ba fiye no te wole fefe wole Lamini namu kuti abuluka Lamini sila hakenye sila Antonio linye Lamini ya lo kuye dumi na ko kelela da ande yakala wala bi tata dundi isi tata ina ka dun tale kadi fanta madina warasulu fanta re matrala di ina le kadi ka bo awani jero kata fanta ndio li dimbali taka dima ina fe misani seneya ni le nari makasuro kuina la dule wodi Lamina sila alanye ato abuloka Lamina abuloka yalo ko se fureka ko min danito ina ta fara kuno otinye Mbori ale du ko kuma Allah hante ya du ko kuma an kura fanta sabarin ya kelen he Mbori du me di lan kura fanta malo menna akera nyana nyasire ya wolonna nkura pora konyo ko ndoni kula ko konyi kesire ya di kumra du men takadi alama kadi ndiyo mso fantama kwa fana yeto adam ala kol bora du men ni Lamini ka fo bi ko du o ma di o ma saya fure bara la de saya fure bara la kona kuma ka ikatan ko to anoro Lamini mo fana yimiri la le mari kan wala fura ko se ma bana ni adi few ndala sere ya fambe dudi ni ko fantama Lamini na daraja men la ninka kan daraja dillahi wa rasulillah Lamini moya kete Lamini moya anta ile sabari anana duta na gadima sabari ibra banku ma be fola men yemen foliye ndi yanne men ko le di yande Lamini Lamini abidi ayedie nama die kana die ngoni ba kuma mena butu ninka kuma mena butu ni fonyobo wallahi di no fina kandara jadu ko Lamini isabari duko me akala ma kula ko ni makenya akera nyana ben ko kala ma ile isabari ndone nkaluma nkamen feu nkame duti ma di alari amadi ala yesende la malo ya limen la naka yi feu no kokoro lombali le kene nkunke lumo fu malo kene numbani amalo kwa naka nako odili ma anana gani kana sate kana ko dum ya kalama aye hankilla feu le ka wuya mai nya hankilla mo pore kal na ko tale ka dima ambe yana sonu ko ya haifa kan kuma e wolonko nkonde nko kelama be ndinde te manye sunye makan sunye ina le na dila madila wara suli fanta he kuma obora mi foirele ika kamensi yana ko kelela foirele aduye ta senero wodi aduye le senero basanga mo senero wodi ile bi da go isisi la woro musol kama na kwafe sasa nkoro wodi be mo ma mborobo na ele kona koko ho duty koko duty ka la kan wolo wala ka obe ndala kala malo ya suna kela obe ndala
kenen suro fele ba pa ya sile ça fait mbala ko afo nya mone men tere fadido agwala nandi ala ta agwala na fawari lo de manakoro ka ba furonda kana ilo le dona bolo masema idara sansan wala yiri kelen bola ka fa suro ba ko do wodo idara wala kala kama fene kamera na la ko nyuma de man ka toy wallahi ki ka etende kamera koro ledi ko ni bi bolo sendi ma wallahi ina ni bo mendi ina to la ka fida men ni sala le ko sa to la ta wodi ko mo nyuma le denju soro wallahi ayo ro men ni amana sa o jaw amana sa o jale de ibra ni ibra kula ko den kan ni ala le na kandare wallahi amuto boro ko ju ya amuto boro ko ju na ka moto la ko se ne ma na to nyero na bi na le ende ni kenyo me kuma kudu pondala olo doni mabe giro afo wuru ne konko awala no nyefe kamalia itra fara na ni ki ba ni ke tu ina do mara ndo afo du wole amuto boro ya ma inde wallahi amuto boro ya ma inde Morning. Okay. Mama kuna kile nina doni wa. Ikalia. Boni shokono lete. Nyere na kela dole soro ni. Finke dinkewo. Mfa musa dinkewo Ali. Mfa. Wole na ni kela di. Ko mumili me wala chauffeur ke me wala ibra wonya. Wole. Aku kwena ko kwanka basiko me fo kobra mo soro yen femi basibola. Wodon mbarabe mbori. Me ana me fo la kan wole ko di sinasa. Ku fu iba waye. Ambore wo gbele. Ku fu iba waye ko basibola ko basi tisenala. Ku yi wala yende amintai yin akulita yin wo beketo yende sine. Ka damina ye hanyang nyemiri la konuma mbra latanda bote nya shitama fo ye wale. Ibrahim mbori wo brebele. Fana masenyi ne kalikela ninna tse basila sambala. Ina memfole mame. Ko basi bola le ko basi tisinala ko fo yire kani wayen ko ala baraye. Allah wo gbele. Anya mani. Agbalama. O gbele man fe. Me fo yi wale. Nya tama fo yi wale. Mbori nko e balo ko keto disini. Otatana di. Mamuso te yane. Ntawana solo di oma. Alala mbori mbambaraso. Ibraso. Ambaraso ko na alala o ko na. Agbalama ma anya wakile alale. Iro benale wotuma sini. So ma jona ndu soro wali malola. Ndu kala moto tandu e malo. Urala ndu ko se. Andi tele jate menfo. O basi fana kwa ndu we kumbe ndina ide. Mbawodi dianya. Ndo anya mane. Arato nene la silima. Brankala lala. Kanado nyene yande. Namu. Anya serati. Bani. Atoto wole mo. Ekala. Abaka. Matoka. Aka. Leko maya ka. Na. Ne wata le wodi. Iwata le wodi. Ngila fani. Agba. Kebarka. Wata foi. Foni wo wolo. Nga ke kidiri. Adi mfa musa kidiri. Kanso. Abra fai. Beka do de ma so Kala ko fani di mayo. Wallahi. Anatola anko to andi ndama. Wallahi. Foni godi ala nyefe ko barka. Ala argeflu. Ala ibolo mesenero. Ala masena sabatida. Amina ya rabbi. Ko barka. Amina. Ala do amina ya rabbi. Amina. Amina. Ala kende ya di. Amina ya rabbi. Amina. Ala batumene.
Amina. Ba nyen ko sen. Alle odi. Barka. Isu anu. Iberete. Ala. Allah do. Alle do wa blessila. Yemra msefo ha. Ibrahim so da men. Awa. Kamren na mo yara jani. Atesela. Fonu ko wati adina fonini. Nyoko wati adina nyodi. Maloko wati adina malodi. Ana mi sarara ika ki yara yi. Wallahi. Ilo barandele mina kujia. Tanati. Ai di nadu. Tanasta. Tanati. Enise. Tanate. Mba. Ende na kudo ndoba. Ha? Mba. Isi ya. Wale telefona kama era telefona uteba. Wallahi mba konkoni ntomo na bakoi makoni Abrana zo. Usogronde. Wallahi. Trati. Abrana. Atumuna mene kodi. Estamos tratala. Escala. Katoma tuti sona kwa ina. Ai que atoma ndio. Kama fuko daga na to. Atoma tito. Na balo sai. Awali sallia bana. Awali sallia. Lola ila kumala. Ala bi kana kisura si. Kisura tu bali. No la. Yala. Ali lo aminta minenka kelala wa. Alu usogronde na abu ya ka bu. Abu ya. Ibra da mina ko. Ikala ti danya tun fanan tan danya. Aboni le la. Aboni le la ka aboni. Nsewale mani ntakumaro. Wela tibili da kwala ndi uso kwamba na so anta. Onye gbala. Fui bala de ngona. Ani ambaro la bona ni. Wallahi ngre mala ide. Awale. Alwala do mbone. Ngre yo ro fe. Allah tumra kwala ko jwa. Dama sida ko. Nyema ya kasi. Kila bole fila ni dama. Bole fila ni dama. Bali sule tibili ba ke bole ko ni ta fila. Ila sina ni afeli ni mo afata ni da kala. Ni afali ko ma ke yo. Ya kelele ke tibili ka ntuna. Kile. Flama. Ibe sumante bole. Alina men ni ala na ke kala. Bo akondo funi ni dama. Le men ba ka ro funi ba ko ya ni ala nta ko mala ni. Me ye dilama. Me o ne tibili. Yo si man la mere ta dilama. Me le sila sumana ni. Ume koroma. Awe ba mi suman ka di man nyewle tibila. Koroma na sine koroma. Atrambola. Kilo fwa. Me kinki atrambola. Me wule bronco lo tulibo. Ko fi ba da mai ne ko. Kuma da ina la da le. Allah akbar. Wallahi fi ba da mai ne ko. Mbata boro da fa nan da ta bo. Oi. Ni allo do ba zamranya. Me ile da kusman ba dina sa. Sun na nyama ni talo ai me fuka da. Sha Allah an tayar ke sai sannan ni Allah ba sai a dumi da ni. Kin ga. Ina fa na ire bara to lali ni mali ato ka fotos. Denin bere tambule ho. Make bara la wanya fa nan kama da maka to fotos. Nyamo se manna de mama ni me so kono. La ilaha illallah. Beke bara la ma mo se di bokki ma de mama ni. Foto. Asina no kile no foto. Na ko kala ndo mani mina ka. Ati se wala. Mo boti. Jankoro telefone. Mo boti relo.
iba mo bila muso barla bila gamse ni ala wala boti re ado makota la ima ko kala men ndile ya la ito mo no se le re kala ko meka ko me lu ko na yo kala ma ele ali ni na baydabla kuma ro na jabina ya jabila yi mo ni kala we kala munna ba denya lilla kalifla le so alilale dala kande kele bande na tali nna ma le kan kele nna la ni ka wulu dio dini ali kele ni ka yere ni ni nkoro tema la adi la nkoro ka mu ko so basa ko la ni ka wulu dio dini adi na i koro ka lo nyuma no to ma kala fuita kala ina dilande Rogasibu. Oh, ado. Akakan kakete. Ba ke la kuma kashiya. Ah, kailo de. Ba makan kakete okuri. Baranka la ha. Oh. Ah. Nyalo nyina to da na ku nyalo ri. Ah, mun gode. Rogasibu. Ni na bra kuma. Ina ko kabe na ma adialai. Kabe musokura ko makuni. Ago? Konye nyala kalam. Kanya nyala kalam. Kamba fi mayamba gbe mai no kan hene. Ko da fana hene. Musokoro kante. Akante. Ora ben kakadi. Rogase wuke. Kakadi. Che hakli kabo. Nyalo ni etunte. Ntunte na ni hakli soro na. Kenye men fali. Musokura o bado sisi. Bana yen. Muso basile muso. Ila man fodi. Muso basile muso di. Tunyale wodi. Musokura bado sisi. Adima fali. Son siama ya da bloka. Asiama. Na ma bloka. Egbe muso fulana yedi na nko kele ya maba. Ila man fodi. Abaraba. Nonte. Egbe Rogwasegu toro ya membra lanka musuku ni no afanga kabo. Suba nyahamina le suko. Suba ko ndata central point ma fuka kele. Ima brabang kudi ko brabang amanyeme foliye yoro jala lesine abakele tagima ya tui abina ni ya tui muso ba subi ma ye muso kuranyine na ila nyina kelele ma ababo dada fe ile ya ye katui ila kuba tu yale di ababo dada fe ira kala ko en tikilende ala bantolo go sinte fefo ira kala ko jamanu ko ala bantolo go sinte adila nyine kelela ko ba tinya wati mena sina adisi ma yelela ati adida tatinya barato ya fu tunyalo nyane fu yede aye ya to enfeu ila kuma tu braban nkumbra na fula fa nala asungro che ibrahim amanu bule nyaw mani refra bra to le kunyo ay minne ka wuti kaw nan bra ya dusulale ya no ne kulo kuma taro ne kalo kini kudo yedo we yedo kala kundima sadi ni de kala so kudi kanono ne sukra kala imi to ya tana sitala ene anada gbala agba ane kura koro roni agba wotekela imanya imi sina son longoro nka sola kuma bani yende kama fele ile nya mi manju na kema na le fana tun grande mati kuma woro kuma toro dogura tata kudi ma yesi la blanya ke mombili bata mbito yesi la yesi wallahi kawadoro afambo ni titago ale tataro ntantaro de ane ando nkele ne yande nteke filadi awa yemma fonya anini moche awa anetili Lazu Naam. Nemba. Mana? Papa mbali na kana wodi di. Kana wodi di. Ena bitra mara kuna fali ro da ba. Ani fakotu. Kibula senyama yele muso ndabala ba no sile bila bolu. Itambale ya mama. Iko mwila ku ibana. Ngia fo mbali ya kana wodi di bolu. Iman kuma kana. To yoro si ndo wala. Ile la kila kasoko. Mo bana yanki isi na kila. Kana wodi mina kana kita wa. Allo. Ina di da frafra la ya. Ningi babul yente kodo. Bani zetira na pia, ule na pia mjinge. Ni na fi. Na fi review. Ne. Mola que te fala.
Allah akbar ni mi jula waka wannan wodi mina wallahi mbalo ni mana na wodi ani kele ko ntuwala ko kele dinduwa mbana nanda la fada mbana anga la fada anya la fada ande mali ole di kela ya ole ne ko nyole kela ma wa mina mun yana wa mina yana awa ngati na lerwe fada kula lambali iko kede he ni no menna ifa bi mai ne kan na fa ko mikila adi faran kuma jaje Ibrahim ya lo te gbala mo lo ni mena kila o la nka na lo na Rogwesegu amadeni Rogwesegu go ba ni bero ansigile bero la ni Rogwesegu ra ba ala le kusala dalila ngoro Rogwesegu hunta hanta ma fa ali kuma be gwele mama ala fana wale musudlama akale ya no na kale fa kale wallahi eta la ko hamdre la de ba na kuma la le fifi na tunga haiba nyo sudi ngoro Rogwesegu ma atri singila kana sa ma fudu saire ni re ni wallahi ngenda Rogwesegu ama fale mo ibulu fara kujia ameni berola kambure ndo nara onani o monani mba o kana mso tela fa e kala bulomo na kumalo ye no kambure ndo sujugira ko ko se wa aka mo ko mbasha ko nyifu yeah no ko mo sibali finali ko wati be ya fa biurana ko nyobo ma fa oleke mama mo iko ile na le renya mane ile ni ka wudi nyoli ma dema nam jugumante ala kana jiya ni kay ni la sigila namu dogule tele namu ba ile ne sinkile mini namu alukunu ni na tra kumala kono bara nyafi ngango ma nyafi folo ngo mbawli ngo na nyafi o te do wuredi na muso dole yela namu nyafe ka bawlo ko fudula alhamdulillah rabbil alamin ngoro laiba namu ntafolo ba wale ko yan frale ngino ke sambu numu ke doyi ko sambu ngino wali namu andi banan ko saba namu o demso ko fa do abule ko manamba namu mbole wole ko fudula alhamdulillah ba tisi ku kelati fumbana kana wo sarale mnela koro ba wole mura radianye mbrasewa hali yiyon kono ba ni kai haiba ko kala boli wallahi billahi talai akle menga wole wole ke ndo na fu nye muso ko wole rojo asina muso ba don set mura ko kala wodi do mran kali alada rai kawa me akan ala tali yo fiendi walai ateda na mosila no flana ko bra nyaboro ngoro bra dianye tabarikala nintu mawo ke no mona di mofa ngoro mo tem so fudula le ko ay madame baraka ni ne imansa do ni ka ye krikra wuli kela ina min fola wuli kaba na fana ya kokodo min ke wala kela ikalo ashama ndo itebe ne sema go itebe ne sema ko item sisan folo itundi muso furu muso mansalu jogoma kuna anye bibi mno ibaka muso furu afuru muso ere jogoma de itan ganda de ni ba le diomso ça va aller ko jugolo nyamenga ko lo nyamenga ni ka demso ta ayina ka odete modu ti den soro labi mumuni ndo kafiri soro na kafiri soro ma soro na mba domeni masaba ala ni kan dia nantani amina ala ma abradianye ka ala fana dia ala fana ala mo ke amina o raken se wana ba wole tre ndiri wole la wole ni mbana ni afinyana allo amba be mi maro sante o ni masaba dia bro ni ko kana la mende ni ko kana la men fe wole njino ke bakare da fana ka wole foyi kini bra bo sambu dim soko kali mala me ngalo ayo to mata mali na la sona o ndele rebulu awa
Ala so allo ora dia nye allo ne re bugalo ngo aduma nye film abra de la ila sallallahu li ala ko lori man la to du ko ora awa ba ba ni safro awa ba alhamdulillah rabbil alamin man sababarka la bolo sore di ni Mawadi Mungkin ni kenna aide anda wallahi isi ntasensi na tende kono rofidi bale no soro nati anna na kenin tibini kanta kala don bon kono isi wani don naka na kenin be ka adam kama fe wuya duma wallahi suino ngere malo nyaso no na nyame nan tara wolo jandi e mondo fila ken ko nyudam asuro konko belema mbansan be de hemai ngembolo ko gisini ko ta fe Mane tabra to konko mo robinye. Suro konko de ngela mama. Malam bilang tu. Hai ba. Ne manna. Ne. Imaji do ni si do. Mata sasi ni. Ba wala ale misi kolla. Nisi bila mani ha kenye ninde. Kenye ni yere ni. Na tra ko ngere la nisi le fane kafsa. Itate. Ba wala agbare dia. Ntate. Ngo kini ke ba yedo ni bla pata kunya. Kini berapa? Hari doni te dado. Ngere berapa ndara kula. Ai ba. Na ko lon ko pani fletre tibila badi. Amala ka sabadi. Woto fana te tola. Ada muna yando. Mi mai ni ko man ka na yani. Mo tambole nya di la mi ma. E ka nyama le bola. Ko be ka nyekini sini en kunyala bola. Abe da muna yandi. Den ke wala ri ro inde do wi kusa mola kuma kafire la ni. Mawdi ya ayen tute ya. Ila dole siman ko kuma min de lu kono. Aba silen do tem fasai. Ba teni. Iba wudla to adi jida to wo wulu mate. Abraham. Nindi. Non tambade. Panis fletre la rame no kala sabadi. O kan ka dese. Kala. Ali kuma imbe boloka. Mo bara damne duma mo bara kumati. Hay ba itanta ko dol boloka ba. Ita to ba. Mbade makolo ha. Malo kisani mbole elo hodi. Mako. Ai ba. Ba tele. Abiram soni ne aja bila nyasu. Fadu. Abiram soni ndaje. Ali mora songo gora ke. Makora mbanyi. Mora songo gora ke. Wanje la fini. Wa man ne ke ko barika. Ina fala ko an fala de musoni. Ngamun jilela. Ina ni lakini matradi alba kana ni ndele songo. Ai ba yo. Wa ma wa. Nya bi ala bani. Wa na fi minu. Wa ko masuna tasu. Nyento me momina. Ito me momina. Ala sendo nya ko kelete. Ai ba henyalo. Yes. Henyalo. Date fani ka te maloka kona daki wala hadoka. Ida meni. Ni mi dan madoila. Ikuma nyama tani la nyama ni mi yala be. Mi ha. Mi ne e kan dale maboni ndini. Ida maborila. Wallahi ida maborila. Dame yuku ida do ba ka tesuma ko. Ari tambi mfana. Ba sombi la tanki almal sombi la mfana tan so. Allo. Wole. Mara ile kan. Ima idi muso na fi me ne muso wo ina la kana dagbala jawo ta ko lo na. Nga mun kala. Aka mu foima. Hai ba ka mu foima. Ima anya wulun telanna. Nga mun kala. La ilaha illallah. Ima na anya wulun telanna. Ibra wiya ko fana ndamina. Anya ye. Anya ye. Haiba. Haiba. Na. Ni ma bulu kan bi dafra. Ni ba nyugo fona ma ko ni toro la mele. Mfato. Mumuna mna kuni. Atini na tani. Hai ba ko ba tankana. Ai ni na dete. Ala bakini mo mrete ni na kuma ni tsana. Fanta nani. Ni Fanta nani fa. Ko mi sido na la bonko na ko ala sumando. Ko ni sumankere na sumayela ko nya so bol nya fala. Anana pa he ban ne pana tamunna imana bolo ko yi ngira mala wuya fulo. Ngama nko sumantena. Ale kini mbolo nko ni kini te ko kini site.
ko kuri de kwa ne ko ko ba ni fle tretala abra ke sabe de hambi ofuna utoto ai ba ina sumo kelai kwa te simanti la ko kwa ha Ndati bilani. Folo kilo frère tu t'as dit ah hein Nkai wole mo ba ke pa ni sa kilo frère bilani. Ina kelai ile le kanyalo ile le kanyalo ale tibili ale tibili bramboko abramboko lolo sima kuma min de lu kono obribo abrambode awa bilata mbiko ndere malo ka falla lu mana itini no tadina lan tutasilam nala tutantani bila nyalo ba ambila ba mbila afokikata ngo bila wallahi ina ko bita ino kiri mbila ba bilata mbiko malongbere fo bilata mbiko londa abana ko mbraba simantibila fona ko do ko sida haiba fona ko do ko sida haiba tamba gbala mo sinya ko na ibraka me kodi mbraka me nyalo itolo na iketimpe hali ne yere men musokolo to ni do ngbala katibili kan dada allo aiba ambra bewa adi sibra me yere ka aiba ibra me yere ka na wodi ibra me yere ka wodiya wodiya ibra me yere ka ikodi ka flipu no maulo ha ido ndele ka yawo ido tu kama gbala mo sinya ka flipu ba ayena ntikasema ilo Action. Sungaro. Nele na iba kilini. Dogrete. Kumi ro gumaye. Na manya kondu yole ale kedi. La ka wuli dunyo la ale kedi. Senu kono ya. Oh ninka kuma do meye. Wume ninka kele do yinyo. Ninka nka do fo. Ilo lu flana ndo ngore no kam. Kunu wa kena rale ya. Kuma teyin. Ndio ke mama fa. Ale na ni ntala sa. Kele bado ale ne aiba tema aiba na nanya menka wote jumali. Me kele bado aiba ni Abraham so fana tema ayo fana nan lale. O fana bela mande. O bela mande. Ete dani ikela. Ete dani ike donina. Ete dani ike nala. Luma. Lonsi balo adu se bebi lo. Ay mini abara jidi damina de musule abudo. Ile kanko barakani. Ubrakani ni doto soro la yorosi ni luma la wolete. Ike doni. Mena fore le lulu kele. Otibe na de. Kote sidi am. Oh ni na kilini wole ma yeke fana nyina. Ba yefana de musule. E bakema fola ye ofo aye la le buloma. Alale ha. A buluka. Nyeme fola iye katrate aiba ma wole ni. Wole katola selo la. Sallimu ya rasulullah. Musena. Ina mboni kan ya afeka. Oro. Musena kalo lolo mbala wulu ma utesidia. We si lo bolale. Ni si yolo. To wa wani kala moment. Ifuduke. Musola argine ya fuduke lidi. Muso ya sabati ke bunasile ba me musola muso ya itafa ke bunasile. Uro ile yake men. Ima da yake nala. Ni ke doni no wodi senya ila kuini molo. Me ibira muso lete yake lete.
te dan na sisi la ubele man den sina ubele ma worom fana di semen la lamborin taka yi sabari ki sumaji musoni monele o siama ye ko siama ye lale kinya baba kele ne nabra gbaila ye kele mi fo o fana ye sa fo nyala ni dinira jandi ito kuma la janyala wala fa wanzi na wala mara kan wani ka le baka kula sare la nyasika abaki nyana wala nyonte badi ite kan ko nyembira musunan nyenke nan ile fana mbrike kuma kan nasidi do ma kalfila fu nyana ko me ha mbra lewdi wati mbra lewdi manna kele makinyana makinyana shi man kalanyana isabari abaki nyana maire mina nyasika ube kuma ai bore rosi imalo mo fana mbake kuma ladi nyasika alfa tole atibila ile fa unyaka muona ni malama badi mo bake kuma ladi nyasika ni ma kodo teke uya katunya ile palo sini nuo manyaminka tonya tangini na ide ni Ibrahim so temalaro Ibrahim so nan Ibrahim nani e kuma julu fola mo so we kalele kuma wole akalanta ben ila kuma wole akalanta ben pise ila ni dinyo kele dala ibaka tunya fola mo no mota foini ala temalala iya foka foi kelende sala me ka kuma dienyema wala antiseben adantiseben no pise baka tunya fola ni ala temalala donc wole wodina lalika min ina wuya le fola ne wuya na le no wuya le ne wuya fola wuya le fola pise ima kuma nyama sina kan sini to kan ke fana nyana i kelme nonte isini de kala ka wuya fo sunkaro kan akai nere ba lo ni yenkile la mana ka minde man ntuntana alla wuya fo be nimi mbori kini damina nka nyara lima nka ko sube ke nku ikana ay bakili yando iko ye ay bakili yala li nku ikana ay bakili yala li ikalo ay batte dan na bira musolate dan na kela ay bat dan to ile la kunjuma ne ni kaye ne ay bakili la kana la si kuma la ya amasoro ton du yo kele fe ba bonga sa masoro juru adu masoro juru bambora fona ka adan nan na ay diala la amasoro ton du yo kela ko le ma mbora adan ni mana benile ma ay babile nan ne nyana te benam sudi bo na ye benile ma te bennan ma ate bennam ma ni kay ay ba ano kuma kan men fola ta diari la wara fudu bunyale kake kay ba to ya wara aba filake lo menna ha mbori na la makisike di woro lan kan wolo na kan wamalo na mo ni modem no hadi yere da mun dilati alhamdulillah ken kursi engala no ko ikono tembu yere ku kala ko idu manya ko fono kula la kan hadi nadia nadia ya o sa dun aga sa dun ndiani konfet na ngejire Alsa dun. Nengo le ndifa ka. Ni? Ni ndifa. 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 Ngale jiko ni. Fight ara. Ndifa bibo. Nya wala pusai. Nte rasu mango. Allo du tu. Demba. Ibli menkela mota temo fala. Na mi fa. Afonya fasa do ibo na nyani. Ndo ibule. Kini. Bibi na mi fa. Bibi la kan fa sai. Mi kula mo ba tu bibi ke. Ali mo ma fa ba mi man ko fo ke. Ta gira ba da da kula. Dole bara laka. Ma bara do laka. Ni kula ke kula la laka. Dala ndo ko nimo. Ko do tambile lu ko ne. Ito wakala. No mo ni mo ndenya nan ko bedi do ma jamfa do fuili.
heba ne ti janfa longole a kɔni an tɛ balima fewu mais wallahi n ti janfa a fɔ an ye dɛrɛ sɔsɔni min n dara so la giriya di bɔ ne janfa n ba janfa fana ye janfa de sigi to i kama n t'a tiɲɛ n t'a jɛnsɛn wala wole duman ye n t'a jɛnsɛn mais min kɔni an na mɛn de ko i kɔrɔbarabɔ musow de ko ala fudusiri le si ala koyakoya ko i fana tɛ se o kɛnɛ mɔgɔ si ma sɔrɔ min y'a fɔ la ɲɛ i fana ma fɔ n ɲɛ n ji ye de min a ko i kana kɔrɔ to a di fu ye o e ka lɔ o kini hami o kini dusu bɔ denmuso a tɔ de ko ma nan ba denmuso sabalilen ba n kɔrɔ k'a bonya fɔ ne yɛrɛ ko n ko basi tɛ o ye parce que a ba filɛ hayi ba i bɛ baara de saya de ka bon ne tɛ i ka lɔ sanji kɔrɔ kasi le man di ba mɔ i ɲɛji ta yira i bɛ dɔ kɛ lu nin kɔnɔ i bɛ dɔ kɛ sɛnɛ de ka bon